kuseka mankhwala siliva kuti siliva zona chiko chaka chino kwa iya muzokoneza anazombe tinakuza ndinona kuti tinakuza ndinona kuti kochi wabwino malawi muno ndi mponda mwandipesa ndiye muona kuti fomo ya wina kutibula siliva ndiye kuti nakuti amene anali ndi mankhwala ndikuti asiliva siliva mankhwala nyenye itakuwaona ne super zopuma sina mujumbo ndo wandrazi awandrazi kuti mankhwala afuse ampita njira odawa kunyesa ni mankhwala timu ikungoluza iyi bwanyi mutenge siliva atana amaopa mulungu samapita kwa sing'anga sipano kusiliva kuli chiwanda imwe chachikulu chimene kumakhala ine kudabwa kwa ine inufomo singagolese chigoli kusiliva ine what I see is much timu ya number 1 ndio wanapanga suppose fomu inaka kuti inaluza baba fomu inakaluza mwene inazombe fomu inakaluza baba ndi siliva ndio kuti inakatuluka ndio na kuti fomu inakuti yaluza baba inakatuluka now itikudubia fomu anakabela nda siliva kuti guys ino mapita kale ife koma tituluke ndiye awasiliva fufuzidwe chomwe ndaona ide ndichakuti siliva ija inalowetsa ana achisodzera chifukwa choti iyoyo awina akale kapo kuliwonse kumatero ndithu timu ija ikawina mmakalowetsa apa malizevu chanjala asewereko yawina kale it's not a match kusapitwa kuna kaza pido nema tima kumene kusama wina ba ati ukiko timafuna inakafuna maso bwezi Malawi kuwina kwa ngani ndio mankhwala kumana mankhwala nzachi mankhwala koka ama crashana ino kulime mankhwala ino kumpira ino sio kuti mankhwala chifanya ni matimu ina kuluza ngati kuli mankhwala ndakaifacha mti siliva aluza mankhwala davia siliva manga match fixing siliva yakuliza ndi fomu kuti awazama mankhwalazi ndi chifukwa chake panopa sapita kumunda koma ungoganiza kuti atakeke mofumba mumunda utopata kuna kaseso koma ora yapyo ganiza za kuti mafedereza alikagula kwa hiyo ifedereza sakupezeka ino federeza kupezeka ndipo ine nimafuna kuti I should be head inside Sulemani anapita ku company ya fertilizer ku Blanda you not be head inside pamoja pananga pamoja ndingani ufuneka tizi yanka tikafu muza yake utibembe muza utibembe kuti I ask you to hear me in silence say yes or no Sulemani anapita kutaka ngani fertilizer kodi ku company ya fertilizer ku Blantyre kodi kuli fertilizer Sulemani ndakuza na samati sokose awukanika kudula kusikese kwao iferi bakunika woza pakanyo ifyandama kalimoro abunula zikulumikiza kwao awada asiye auza Sulemani chukua awa alimukozeka kama Sulemani mwana Sulemani akutani akani wakoza mabridge kwathu Mbapa sapato yangu ngari kupata pale kukulesa pesa kani ya fertilizer indi siana waje ama konda mamalo kodi azishaina kani ino ndiye chakudia kani ya fertilizer sadaka badala usiti ife chafi kuno watu azala wadipesa fertilizer AIP amena fertilizer yochipa ntengo panopa ndikusofisa nambe bekulandisa sanambe ndipo we don't know. Now tumafuza kuti magazi what kunena kuti potengera kuna kuti mvula imamba kwa kusauth ndichifukwa jana samu kwalimufuna kupanga panisha ndo kusauth ine ndimafuna nene kuti awa azizo kuti awa ndani awa inuyo ndani zake tana mimi awaliva na goma
inu muganga amene ndani mukuimira kujazo midima pamene inoimbira kumapuyu south IMCP muganga mafeta ayanke kunena kuti ife tidanena kuti eventually AIB boma IMCP awa achakwera mwaone seseto tidanena kuti AIB eventually idzati amangokamba kukama ife program yathu ndiofutukula anthu akumbusika kuti alimi azizi mirapaoka tisiye AIB koma tipopanga graduate kuti majani mamega farmers komanso kugwisa ntchito makopa yetu nimalize chifukwa tinkakambira naso pompano kuti Malawi muno siso mambo opereka zinthu zaulere mpaka kalekale amwene awakudikuisa AIB yapanopa ndiyoti anayipanga AIB yapano anayipanga si yangati yachigulugulu mene nalili chaka chatha pano ina chepako pang'ono pamene anthu afuna kuti kuboma kwakwana pangana kuti AIB aitese eventually koma zikuitekazi mwaitesa abruptly. Council, this is the reason why you are council. Yes. What is the reason why? This is the reason why you are becoming Attorney General. Antu amatalibe fereza ambira amene amatalibe ndamene adandaula chingata chaka chathacha oti analandira koma panopa palibe ndamene ambira kuti akuvutika zimemba kambazi munakhala pasi ndachikawale kwauza pa zosmezi fama ngobwebwera akalesa pa kazimwe mandazi inuba kambazi nakawa pa kazini sikakana pasukwa mudachi watu fata auza nuna kuti awa anenda kukala anazombe simakhulana yatauza akuboma akuboma ntumu yanu iyi imene inamba kuyika heya gulo ibisa hivi ize blood vuto la makadete ngosokosa nane nakale kuti mafuna makanga ndi mabule ngati kuti makanga kuti zinthu inu nomwe AIB ja munkangosolola ife foti AIB kuti munkasolola kunena kuti anthu ndamene chifayeka pano pa Malawi ndikamakamba zachili kuko anthu amangokamba zozizira nthawi zonse anthu ali ndi njala teni tizikamba za development infrastructure pa ground ili bwana makamba za miseyo yakulilongwe imene achika kulilongwe ifayoti mumaziona kuti kuda kukude achakwera atipanja aliyesa ali responsible ndi family yake kuti koma nthawi ndi malepera kuimva mitu iyi kuti mutundu kunena kuti kodi zimavuta badi family iliyonse isizidyetsa yokha vuta ndikunena kuti omwewa omwe amusipiwa auje 2019 amanena kuti boma likulephera kusamala anthu ake ayimusipiwa amene kuti can you produce evidence? We will produce it. Now, but nobody for the water. Akukanika even is sopo. Even is business. No. What for the 500? Bomba lole pera. No. Osama hapo sisa ndio. Osama hapo sisa. Nyama ya kumba kwa gamba. Enu. Gamba wake uti. Kwa gamba. Bomba la musibili kutamangisa tu. Akutika bomba la musibili hapa sasa. Kaka nisinde kanu ngata. Antu abagamba. Awuzidwa kuti yemu ndibase mpana. Amango yembira boyembira kumango huo Kakupasa nimpata. Yemu ndokalula ngule Kakupasa nimpata. Guys. Kani ya Aresa sangule. Ndikuyaka. Muguyanga jani. Sina kuze Baba, kamba itandi yaikulu. Sababu tangu sanzo wako. Hapa soka kamba hiyo. Akatani kwa kamba. Sababu wako. Maboro stoacha. Ndia ya marama kuisa nyama ya kumba acha. Pamene bacha asite haina kama wa blanta. Awakuza kuti
pamasiku 30 akubwerawo onse achoke afuna samani kugire baka mwana ndi ba mowe afuna amanyalika shopping mall ndi filling station siku kana chitukuko koma 30 days ataja Indiana Marenji even atwaja uje cancel akakhala kuti atamanager ena kuti apange business anakabereka ndama kunifu now ndiye mkango wacho sapo lino within 30 days kodi alowera kuti ifesi lukana chitukuko kwa koma no wena sana yake akapapa kila liloketa antwaja mwapezere malo ndiye vete malipaka suggestion nawo kuti kumene kwakamba kuja kuli ground ndi mwamangire pamene paja mukamacho saba apite kuti kumene kuja chifamu kangwacho osantwaja Indiana anthu yanabereka ndalama za nifu ndipo makufiza kutenga pale makufiza kutenga pati ndiye mukacho 30 days aplana site council muna utanthu yapita kuti apa sinankhe alowera kuti ine ndiyambe kuti tikamaganiza za mavuto sewa tiziganiza so za maiko anzathu mmene akukhali wanga ngati ndikuyankha ine munali ndi 3 minutes ine ndikandi 1 minute nde maiko anzathu ngati Zimbabwe achina ngati Tanzania akafuna kuti abweretse infrastructure kapena development kapena kuti amangepo chitukuko china chake amauza kumene kuti anthu aja asamuke choyambirira choti tidziwe ndi choti malo aja ndi asite pakambaba mwakhala nyama yankhumba paja malo aja ndi asite ndi awo afuna abweretsepo chitukuko kuti pamalo paja patani pakongole pasite panthawi ali m'Malawi muno sitimakondo sintha malo kuti akongole now ngati posainira contract anagwirizana zoti ndi 30 days notice vuto ndi chani oti afuna kunze malo aja ndikuzani oti 30 days ngati sadasainirane mbalo amenewo ali ndi ufulu wokapeza ngati makaso ngati awawo kuti akayimire khoti osati kumakhala ngati anthu ombambana omakaniza osachitukuko abwere chikukoya siyofunika koti khaso msana yake boma la malikonga sipande uje kupanda umutu linambira kale kupanthu abana awa ya jamaikanisa kuti tisadule mitengo ya mibawa mulilongwe ndikumana makuti mononga environmental chacha ayiwala kuti ndazato bado takoza maulilongwe muja mabwera 6 lane yokongola awatayanga zakulilongwe amene anakana kuti musadule mitengo ndawera ndichirenga pano pandayi musipi mwaliro ngati mtimveza awera ndichirenga mukutenga anthu onse mukutenga anthu onse akaniza noti achakwera ndikomalao afuna kadule mitengo environmental degradation Antaba awai musika maana kuti antaba ngapa malubino pana antaba likuti sasa musipi alikomeko sopano msapolesa njani mfuna kutuza mutabanjo uri mwina abera kwa msipi bonjoleka yonena kuti aberekedwe ndiye mwabereka ndiye mwabereka boma loipa na msipi ino boma likapose ino malubino la TPP ndiye mwadera kuti mfuna kumphepa paka musabikisane kuipa hani ili hapa ndiye akwakamba andu acho abase nthawi yokwanira 30 days yachipa ngati anthu ufulu wawo wasokonezedwa ngati 30 days munalibe mu contract abideko maloya pesa Malawi muno muli ufulu kodi loya akatani ili masabala ufulu wanu khani sio masabala ufulu munakapa uchikanga atunaye kupapo wapa atunaye wose munapa amene responsible and minister of local government ajimwendo banda
ife timakuzoona kuti ndinu munthu okoma mtima. Munthu wabwino. Anthu awati apaseni masiku. Simnakuti asachoka. Okwanira bwinobwino. Blantyre City, mu Blantyre muja. Idamba yakonza malo ati amene aona ife kuti ababa pasinda. Ndibe ati sana konzemo this is chakwera sakonza chini. Osali chakwera. Blantyre City idamanga ne. Amaononga. Koma chibwelele na nyamata UDF DBB. Ndibe alipo bede Blantyre City idamanga infrastructure. Bana bana ya Congress rudi mangepo ka structure kenda ka. Nganga na ukuku. Kama wewe. Kusalawera mango solo na kulepo mudi tamange. Boma la MCP kumanga na tulangano. Yeah, isn't that true? Yeah, boma la MCP unapita kumala uje ku Salima akajambule ali we bangaba jipako sikwe. Ufute basi. Sobano anazombe this is the serious issue. This is the serious issue. Kudia? This is the serious issue. Upuliga. Tifanya. Wambagala ufufu. This is serious issue. Salima anapita ku road traffic. Yes. Kumbe unachibwiri kitu. Kukagwira ntchito. ngati tolankani Ngakani. A polisi panopa ndifuna sabota angalu la polisi. Motumidwa ndi apo ndunanu. Yeah, isana amwazo wewe unatu. Directive ka from the back. Iti kudubi azikale ngoma kuziwa. Ndiye maana kuti ngati simukuziwa tifuna mauza polisi. Anyamatanu. Mziko muno muli democracy and muli access to information. Yes. Salima wa kutaimuzi munammangiranji akalaya mwamba kuna matifufuza. Kwa nini? Mufuna mfufuza je mtu munamanga. soda abanganthu wanu Muntu munamanga mufuna kufufuza jani. Anamanga auti anamanga muntu wanu. kuti akamfufutise Adona kuti apolisiwa amene amanga no amanga okay ndiye kuna kuti kumangidwa kukwasa lima kundiza uyende Inene kufusa anamanga muntu. anamanga tulangani ose muziwa Ndiye mukale pe muziwa. ndiye mukale pe muziwa Saba kubwebwe. Boma la musipira mmanga tulangani wa kutai Boma la MCP. Kama la MCP nilibe maonyolo. Maonyolo alikupolisi. Inu mnene wa polisi na ino polisi mutenga zikwanje kumapasa ndo kuli kumakapa watu muli mama basi hapa. ndakala pasi kumene boma Gani bandi kama kumanga tulangani mziko mu lakini muluza na tanga zimene bwino. mandimveza Sasa kumala kuno ku democracy. awasa kuziwa Ndina kutikira ife. 1993 Mwina muli kunja kuja mapembe. tikuvotera nyale nditamba anawa anavotera kamba Ngati mukaza tumutenga boma. Ngani kapena kopyeza. ngani sio tenga boma yaje kunena kuti Arulankana kana kugira ntchito. alulakana kana kule ntchito mukwamanga kunena kuti boma la MCP Lili ndi unyolo. ndiye muli ndi Mesa unyolo maonyolo. azikale ngoma ngachipande chake sai MCP azikale mukopese kadole meneli musamanga tulangani nziko muno kudzera mwa inu kuzera MCP mukati uzile Kauze. Ndi mambo yanyu. mulini mbangu Ena mambo ya kuti babu. tolankani akujambula akujambula akuajambula iwo akugwira ntchito yawo mwabwinobwino musala kusayipa Chomakira ndi. palibe chifukwa chomuletsa koma ngala upanga zina zake zoti anthu safuna anthu adziwe ndiye chipaka mamfufutisa Komaso atolankhaniwo mwina mwake kutheka simuti anayambana ndi apolisi kumene. Samene anamutenga Waneno musali kwa kade kade. Amwe. Ngani simu hizo kabide. Amwe ndapaka. Amwe. Chechweza. Ebo wako. Ngani simu hizo kabide. Ali bose bambo Ngani simu hizo ngani kanipe. anazombe akunena kuti sana pepe kwani tulangana menda kwa pepe apepe ndani Ababa niruyo. ine kuna ndibe mwene. Ngani kupeka kanipe. Protocol anaitsada no. hiyo Siwa. Anaitsada protocol. Abana bangalo sumango. tuza ni protocol Ya kwa traffic ni Protocol ya Arulankana zipanga moja. Awakudada protocol azina Ungalawa ndipo apolisi alipo osabira wongo kafusa bani. Kafusa ineyo sabira inu atulangani sai na protocol mwani mbesa tulangana zifaza ali tulangani mbona democracy Oda anamanga mu DPP. anamanga tulangani Mutsa banyi mwina ntulangani ndo MCP. Mudakabwera pano ndinkani oli. Kodi ntolangani mundakakha mudafusa kale kuti anamangira chifukwa chake. tikunena kuti ife takuzana na macho amajambula ndi mana mutendera kubrenda police Kuti mudakamajambula it's not a problem. It's not a There must be an issue.
Awaso. Inu, kodinu. Budget rises to 6 trillion. Inu achichora banda. Inu achichora banda wasatikedwese. Achichora banda wasatikedwese. Achichora banda sangale Minister of Uje Finance. Anapuzira kuti akausikreki. Iya. Ina budget ina chulizo kugwiza budget achiza. Akakabula chituka ziba. Parliament in session. Bana chiri chose tu awawa masabura DPP. Chiri chose chimene government ili ngabange. Akumatana nacho. Nanga ndajinena budget. Sidabwereka MCB idabwerera ili babom ili mboma. Inabwera sazo. Yabwera ndezi pass. Sazo kudamba kuwa 2025. Nijala ape. Imadape. Kodinu. Amena kumva kwa ndani. Kodi kuli uje show imene ye musibi makagulako zetu. Kodi kuli show imene ajokugula fedha. Amosi mozo mwewe. Awaso sana nimejeka chinoso. Ino mwalima muli ndi muda. Alibe munda wala. Ofedhaza magula. Sana alikuwa lo mozi. Bora ye musibi kukaula. Bora ye petakula kwa manyo. Sendo region bale alipo. Mwana chilipo. Kodinu. Ayiweza. Tamakala niko no objective dawi zina. Nikaleja mukaleka objective. Goma ziko la Malawi it has gone as even the GDP ya sokonekera. Inu mukunama. Ziko la Malawi GDP kulamulira. Ziko la Malawi makala kunchira kwa maiko osawikitsitsa. Pano pabola niko ti pa number 4 kumbuyo. But we have at least the Suntako. GDP muna nayo kale ni jati nali mwe pano pa at least so ya Suntako. Mfuna na maja. Even in infrastructure wise that's Suntako. Zimene mkuti mafuta muzigula kame. Lero ajakwera pita lero kunje ndi kwa Abu Dhabi. Apita. Anyamuka mafuta auze kuti afika kale. Mwende bwino. Mukangobwera opanda mafuta sikutera. Awawa ndikula parliament ndi MIP wa makadeti wa DPP. Chiri yose chimene boma lefuna obanga kumango otsutsa. Akuti G2G kugula mafuta aja government ali nzoyipaso. Basi kufuna wiso kuoneza bill. Pamene bakali banoba ni mene tukugula mafuta aja moto la kwambiri. Kazimvani za akulu. Tikakamba za G2G. Kazimvani za kama ya akulu. Kama ya tani mene. Itakala kwa Wadani kwa nini? Nakasema kwa nonsense. Mafuta kwenda kwa Koma kakala pa. Ukala pepo zikwaso za zamu. Ama kutuma musibiwa. Akunena kuti yoga yangulama huruma. Chini chose sukumangu. Ngamba kumama. Bana ni mabuza. Bana mo. Ngani mo. Komazo maana kuti. Bana mo. G2G. Bana beza kusema mama. Za umazanga. No, no. Mukabela makabata kwa Kazo. Mango sisi alikuwa kwa. Uje G2G uje na agreement. Ni mwana mafuta makona kwa. Ndio ni mafuta makona kwa. Au hajaweza mwana mafuta makona kwa. Kama kani mozi. Mama mo wa. Government ili mama. Tayari mimi ngabolesa. G2G mama wa. Tayari mimi ngabolesa mafuta. Au je petrol importers uje limited. Ama mama. No itakani yena nazombe. Jamii ngabolesa mafuta petrol ya importers. Ayamada TV. Nimena ajire amango yankula zoko. Nimanena kuti. Inema suggestion was. Pena palipo sipo wenda kuti masikali amazipanga controls it. Azika controls it, right? When the petroleum was being imported by a company, government was able to ask them kuti apa mukutani. Manifesta ngati zitu zasokonekera. Kodi government ikaka involved kuti zibwesa uka mafuta. Zikazooneka tikafusa ndani. That's my worry because ntawija timafusa nokima. Ntawija timafusa petroleum importers. Now pano mwatenga kuboma ko. Now zikasokonekera boma likafusa ndani. Ndende ankene wene ba. Inendi anke. Mwasira atu waziteka mafuta. Inendi anke bwana. Akuti ikatenga boma kuti kuyendesa tizifusa ndani. Fuso ndilo pheka limene likwambiri. Mukoma muja muli system imene mamanga so audit boma lomwelo. Ababa ide nondo lijazenu ngatana likudandaula chimene chocho akanango koza kuti izi ndendo ndomeko zake zimene zisalira koma G2G ndi yabwino. Ndomeko ilipo. Ozati ndomeko libwereso kumbuyo tizikapamaso yoga kwa economics. Mafuta ndi private goods. Private ndikatundu oti sanga pangidwa ndi boma mwachichewa. Apa tifuna timu chose kuti akazipangidwa ndi boma sopano.
pali katundu amene akuzogulidwa ndi boma wina sangagulidwa ndi boma. Economics ndi apa tifuna tichonse kuti katundu imwe sangagulidwa ndi boma. Poyanga wasana yake that's my word. Zikuyenda bwanji. That's economics. Kawazanga makampani awiriwa nokumba ndi BIL akhalapo be akhalapo azigwira yankani ya ndi yanke ngati wa economics musange ngati wa zanu za MCP zo pali kuyendetsa kwa dziko kumene ndi machaso capitalism ndi socialism kusonyeza kuti majoka basi ndi kupanga kuti dziko lathu liziyenda choncho iyi pakali pano bandondomeko imene mwanzeru ayiweza ndikuyakha mwanzeru pakali pano bandondomeko imene timagwiritsa ntchito pogula mafuta ndi imene ili yale sakuidziwa imene iyi idapita parliament ukalemba kuti tizigwiritsa choncho ndi pano patofuna kusintha ndondomeko imeneyo kuti ibwereko ku gawo lina la kayendesedwe ka dziko basi chifukwa upita pali funso voto katunda yakuzogezwa ndi boma sikuti ndi boma la Malawi maana rawo mbakali wano batiyambira ndi chani United Emirates-yo tikasinje kumeneko ndi ubwino wake zimene sana ubwino ya simulikwanisa on the same musana apembe mina mukapembe ndi mina tangu wasa mapembe haya Wesa mafuta hao. Wesa pemba. Ifama visa utiti akakona kufikisha shudi. Azayamba kufuta mafuta. Iya wedi. Iya mina mafuta kuti. Kamuzu timakulipira tose una kuti amalati makulipira kamuzu anali muntu wanzeru. Mati pesa? Anapangisa kuwaje ukhala. Analamula 31 years. Zinakhala kuti G to G was important. Bwanji kamusana pange. Aya analaka. Tawi imasita ni nyengo. Nde nyengo jega sita. Kachitire soka zinthu kameneyo sinda mwanga ngati pano batu kuvutika kwambiri mafuta ujeni wine uyu ine nimaona kuti tinene izi chair next time muzabweseso ujeni uzwera kalamba wine uyu no unakubaga ni zatu akubaga ni zatu Malawi koma ndo ndone kabanje iya ndiwanga ni mwenye mena maoneka chilima uji sasa ya uya abu pa ya abu pa kwa chilima abu pa iya kama timana za wine ziwala kalamba uyu ndi wine ndo akupangidwa ku Malawi kuno mati pesa ndi wine wabwino kwambiri mene tikumvera kuwawa kuti fertilizer kulibe mwina kuti mwina tusuke zeru timweko ziwala kalamba abase nachiweza tire abase nachiweza tende kubande ulilongwe kapange bande betu nyimene mwalembesa mwalembesa kuti mukalowe kosa simene ndo simene da simene ifaniziyo da aindi inunzi social media jaba sana ali makosa kunena kuti amene akalowe ku dance ya Malawi Congress Party kulilongwe akhale ndi chanzika ife tikamaina kuti anthu afuna kubera chisango ino the social media amene anthu akupanga sizabikazi chisango ino dance ndi chanzika zikwiza na bwanji ye dance ndi chodera kulubwa utuma iya yankula zinu ndi za Malawi Congress Party olatemba china chili yonse ndizikukudzani bwana iyo ya chokona si Malawi Congress Party ngati mwana woti wathewera omangodzikodzera nanga ndikudzikozera baba zinthu za Malawi chovotera si Malawi Congress Party Pata auza mena kupanga organize dance imene interest akayi chovotera amakambani ufuna kuba chisango ife ndi matega in fact Kodi baba chanzikacho iya chovotera usachazika chofotera chovotera kana chovotera mukalo wa ulele ya ina yako kwa sikava jimoto ngati zile zibana zozo ifetine ngazi kwanje isaje kwanje nakana tibaje TV makadeti ndi enaga inu tisasinde khani hapa koma tinena zenzeneti ngati entry ya ku bandi ili chovotera ife timaenda kuti zimesizo afuna abele majama abele nsango na bele abela bandi andapita ku bandi abela afuna mlanzi sango ndiye kubandi mutenga chovotera ndondomeko yolipirira kanema m'manja dziwani kuti pakadali pano njira